Baru, Soul You Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Udah, hayang pulang dulu. Gak usah diomongin, udah pulang aja sono. Dari dulu tuh orang kagak pernah ngedukung gua. Haji Murad, Beh. Siapa lagi? Ulu, ulu, sabar atuh, Beh. Gue yakin tuh orang cuma ngiri. Ngiri kenapa atuh, Beh? Ngiri lah. Si Neke kan pindah. Si Murad kagak ada yang dikejar-kejar lagi. Kalau Ma, ini Yanti, Ma. Halo, Yan. Emak masih diangkut. Masih diangkut. Masih diangkut. Diangkut. Ya udah lu tunggu aja, ya. Emak baru pulang belanja. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Iya. Haji, gua ada berita bagus. Apaan? Si Mae kagak jadi nikah sama si Herman. Ulu, ulu, baru dikasih tahu sama saya aja, Babeh. Meni udah sombong. Berita bagus buat siapa? Buat gua. Ah, ngapain kasih tahu ke gua? Biar lu tahu. Gua kagak perlu tahu. Lagian berita itu bukan berita bagus, berita jelek buat si Mae. Berita jelek bagaimana lu? Kagak jadi kawin ya jelek. Itu namanya lu senang-senang di atas penderitaan orang. Bilang aja lu sirik, Rod. Siapa yang sirik? Purno. Purnomo, Pak Haji. Iya. Gue perhatiin, lu kayak si Udin. Apanya? Ngelamun aja. Apaan sih yang lu pikirin? Ani, Pak Haji. Ani. Ani pan udah pindah ke Bandung. Makanya, Pak Haji, saya galau, stres. Saya kehilangan Ani, Pak Haji. Lah, lu demen sama dia juga? Dari dulu, Pak Haji. Berarti bener. Bener apanya? Lu sama si Udin. Iya. Enggak. Masa saya disamain sama Udin? Udah, lu kagak usah mikirin si Ani. Di kontrakan Naim, ada orang kontrak baru. Cewek cakep. Daripada lu ngelamun mulu mikirin si Ani, mendingan lu berdia. Cepetan. Jangan sampai kedulan cimot. Bang, pangkalan ojek ya? Ntar dia nggak ngerti, gua aja. Iya mbak, tukang ojek pengkolan, TOP. Bang, kalau saya mau order, saya mau pergi pakai handphone bisa nggak? Oh bisa. Kalau gitu minta nomornya dong. Iya. Berapa? 0. Ya. Pokoknya gua udah mantap. Ulu, ulu, Beh, sama emak, mertuanya Mas Ojak. Iya, pokoknya gua bisa ngedeketin lagi. Kalau perlu gua harus ngedapetin biar bisa pergi aja bareng dia. Itu kagak niat naik haji. Kagak niat bagaimana lu? Itu namanya niat. Dasar aja lu sirik. Bukannya ngedukung teman. Gua kagak sirik. Gua cuman bingung. Gua mau bersiapa? Rod, mendingan lo kejar aja si Sodik. Udahan. Udah Pak Haji. Iya. Dengar tuh nasihat gua. Iya Pak Haji. Pur. Apalagi Toyo, yo. Iya, saya dengerin Pak Haji nasihatnya. Bayar. Pok. Pok Yanti bangun. Shh, nggak usah. Banguninnya nanti aja. Kalau kita udah mau bikin kue. Iya, Mak. Yuk. Ayah ada ide. Etis, lu ngomong apaan sih? Gue sebel beneran nih. Dengar dulu. Daripada kamu pikirin harus yang hani, mendingan kamu kejar yang halas. Halas lah. Laras. Yang mana? Itu harusan hang handphone. Oh, jangan. Kenapa? Gue yakin tuh cewek juga gak bakalan mau sama dia. Halo, assalamualaikum, Mak. Ini Yanti, Mak. Lu nunggu di teras kan? Sambil tidur-tiduran kan? Terus ketiduran, ya kan? Emak udah pulang, udah di dalam sama Neng Iyo. Mak udah pulang. Udah. Dari tadi. Barusan. Kok saya nggak denger? Pok Yanti pules banget. Udah, kagak apa-apa. Rob, Bi. Ntar kalau gue udah kawin sama si Mae, ini sorry-sorry aja ya. Kalau gue jarang bisa kumpul lagi sama lu pada. Ah, gue kagak yakin si Mae mau sama lu. Maksud lu apa, Rod? Sama yang peneliti aja kayak Herman kayak jadi. Masa mau sama lu? Rod, sembarangan aja lu ya kalau ngomong. Lu pikir gua kagak laku? Kalau lu laku, kagak kelamaan lu duda. Udah atuh be, udah Ji. Ah, bikin orang kesel aja. Mak, saya pamit dulu ya. Mau nyiapin makan siang buat bapak sama Kang Tisna. Makasih ya, udah nemenin. Iya, Mak. Mari, Pok Yanti. Mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa suara ayah hadir gini? Tis, mendingan lo berobat dah sono. Kalau lo belum ada duit, mendingan lo pulang istirahat. Iya Tis, daripada omongan lu makin parah, suara lu gak kedengeran, gue jadi emosi dengernya. Udah, ayah ulang dulu. Gak usah diomongin, udah pulang aja sono. Dari dulu tuh orang kagak pernah ngedukung gua. Haji Murad, Beh. Siapa lagi? Olo, sabar atuh be. Gue yakin tuh orang cuma ngiri. Ngiri kenapa atuh be? Ngiri lah. Si Neke kan pindah. Si Murad kagak ada yang dikejar-kejar lagi. Kalau gua kan jelas ngincar si Mae. Ah, masa? Dari dulu gua seriusnya emang sama si Mae. Percaya kagak lu? Beh, saya mah apa atuh beh? Saya mah percaya-percaya aja omongan babe, ya omongan Haji Murod. Edi, lu jangan sebut-sebut lagi ya tuh yang namanya si Murod.